Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur senantiasa kita panjat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam hari ini kita bersama-sama berada di Masjid Jami Nurul Asadiyah Callaccu, tentunya dalam rangkaian acara, yaitu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447 Hijriah. Dan tentunya tak lupa senantiasa kita mengirimkan salawat dan salam pada Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi yang merupakan rahmatan lil alamin. Bapak Ibu yang hormati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, demi keberkahan dan kelancaran acara kita pada malam hari ini, marilah kita bersama-sama memulai dengan mengajak para hadirin membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara diawali dengan pembacaan ayat suci Al-Quran. Kepada Kiai Muda Mustari Mubarak, S.Pd.I., al-an yatafaddal maskura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله، ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kaum muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selanjutnya laporan panitia sekaligus sambutan oleh Insinyur Haji Sudirman Meru kepada saudara Al-Amin, yatafaddal masykuran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pertama-tama, izinkanlah saya selaku pribadi Sudirman Meru yang mendapat amanah untuk mewakili panitia pelaksana kegiatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Jami Nurul Asadiyah Callacu, dalam hal ini Ketua Hajah Ernawati, kemudian Sekretaris Hajah Suwarni Hamid, dan Bendahara Hajah Rohani, untuk menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh hadirin, seluruh undangan, seluruh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini dalam rangka memenuhi undangan panitia. Tentu terkhusus kepada seluruh elemen masyarakat yang telah memberikan dukungan, baik material maupun non-material, terutama tentang sumbangsih makanan yang akan kita suguhkan pada malam ini. Atas nama panitia menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya. Dan kedua, juga atas nama panitia menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya sekiranya di dalam pelaksanaan acara ini, mulai dari perencanaan, pengedaran undangan, sampai kehadiran kita di dalam masjid ini, sampai selesainya acara ini nanti terdapat suatu kesalahan dan kekhilafan, olehnya itu mohon untuk dimaafkan. Bapak Ibu yang kami hormati, sebagaimana lazimnya, sebelum kita melaksanakan acara atau kegiatan besar di Masjid Jami Nurul Asadiyah Callacu, tentu kami dari panitia senantiasa mengajak kepada seluruh hadirin dan hadirat untuk memberikan doa kepada pewakaf tanah masjid kita, Bapak Loma, dan juga kepada pewakaf tanah untuk asrama putri dan putra, dan juga kepada almarhum Ayahanda Haji Abdul Qadir Daeng Mananrang, Haji Panongi, Haji Caba Sanusi, Haji Marhame, yang merupakan mentor motivator dalam pembangunan Masjid Jami Nurul Asadiyah Callacu, terutama juga kepada seluruh penyumbang dan juga kepada panitia yang telah berpulang ke rahmat Allah, dan kita juga peruntukkan bacaan surah Al-Fatihah kita untuk kedua orang tua kita. Marilah kita bersama-sama membaca surah Al-Fatihah, kita peruntukkan kepada yang kami sebutkan tadi. Al-Fatihah. Terima kasih. Jadi, pada kesempatan ini, izinkanlah kami menyampaikan harapan kepada Bapak Al-Ustaz, Bapak Muhammad Yusuf, S.Sos., untuk mengisi acara ini dengan seluas-luasnya, karena acara yang kita laksanakan pada malam ini adalah acara tunggal. Jadi, kami mengharapkan bahwa masyarakat yang datang dari berbagai tempat, berbagai masjid, tentu mereka hadir untuk mendapatkan siraman rohani yang terkait dengan pelaksanaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana pada malam ini mengangkat tema, yaitu mengutamakan cinta dan meneladani akhlak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di era informasi digital. Jadi, kenapa ini diambil sebagai tema? Karena tentu kita tahu bersama bahwa era digital sekarang sudah banyak hal-hal yang dapat mempengaruhi masyarakat, baik hal positif maupun hal negatif. Untuk itu, tentu harapan kami bagaimana kita terhindar dari hal-hal yang negatif. Kemudian selanjutnya kami juga mendapat amanah dari panitia untuk menyampaikan kepada seluruh hadirin dan hadirat bahwa pembangunan Masjid Jami Nurul Asadiyah Callacu yang kita lihat ini masih dalam taraf 80%. Masih ada 20% yang harus kita tunaikan dan selesaikan. Dan juga terkait dengan keuangan pembangunan masjid kita, masih ada dana talangan dan dana pinjaman dari masyarakat yang harus kita selesaikan. Olehnya itu, tentu harapan kami partisipasi kepada seluruh jamaah untuk senantiasa memberikan sumbangsihnya dalam rangka pembangunan masjid kita ini. Tentu ke depan, pembangunan masjid kita ini kita akan utamakan, yaitu bagaimana kenyamanan beribadah di Masjid Jami Nurul Asadiyah Callacu. Bapak Ibu yang kami hormati, tentu juga hadir pewakaf tanah dan bangunan untuk bangunan Gedung Cendrawasih. Kami juga mengucapkan terima kasih, mudah-mudahan apa yang disumbangsihkan untuk masyarakat jamaah Masjid Jami Nurul Asadiyah Callacu juga dapat bermanfaat untuk dunia dan akhirat. Dalam hal ini, Bapak Haji Suwandi. Terima kasih atas kehadiranta. Saya kira banyak hal ingin kami sampaikan, akan tetapi pada malam ini kita hadir untuk menyimak dan mendengarkan terkait dengan hikmah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olehnya itu, saya selaku pribadi menyampaikan permohonan maaf jika ada hal-hal yang kurang berkenan, dan terima kasih atas amanah yang diberikan kepada saya untuk menyampaikan dan mewakili panitia pelaksana. Inilah yang sempat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, kami takzimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah. Terkhusus kita muliakan bersama alena to malebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo, juga selaku dibaiat mewakili Ketua Panitia Pelaksana. Yang kami muliakan, kami takzimi para pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus pula sahabat kami selaku Imam Masjid Nurul Asadiyah Calacu yang sekaligus tadi membacakan ayat suci Al-Quran. Sininna tomatoa malebbiku maneng, kuetopa seluruh jamaah, ibu-ibu majelis taklim yang saya tidak bisa sebutkan satu persatu, terkhusus sohibul hajat, sohibul bait, seluruh pengurus Yayasan Nurul Asadiyah Calacu. Alhamdulillah, kita bersyukur pada malam hari ini berdiri masjid yang sangat megah. Itu adalah andil kita semua. Mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala iya onrotta, insyaallah. Jamaah maulid yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tungke-tungke taungnge narekko tamai bulan Rabiul Awal, engkaki peringatiwi kelahiranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liwe eganna tau jaji okko lino, riolo de'napa najaji ale malebbina Nabitta. Bahkan masih jutaan umat manusia yang lahir setelah Rasulullah. Tapi Nabitta adalah nabi iya engka iperingati esso ajajiangenna, bulan kelahirannya. Nasaba iyaro idi umma sellengnge, dua memettomi agaga parellu maladde ipuminasa sarekkoammengngi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Kusuri munri. Yang pertama adalah rahmat, yarega to makkeda pammase. Yang kedua adalah syafaat. Dari sekian banyak syafaat, engka keistimewaan yalengngi Nabitta mampu memberi syafaat untuk umatnya. Jaji tennia to tu bawa syafaatna Nabitta. Al-Quran juga ada akan memberikan syafaat. Ulama, tau panrita wallie akan memberikan syafaat. Anak perempuan juga akan memberikan syafaat. Tapi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijanjikan oleh Allah, "Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad." Iyaro sitongenna Nabitta, yalengngi keistimewaan okko Puang Allah Ta'ala, wedding natulung umma'na okko suri monri. Jadi, narampei Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, makkeda engka tau mate okko suri monri, de nirisseng okko Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai Nabitta, "Ummakku iyaro Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iyako ummakmu Muhammad, maka masukkan dia ke dalam surga dengan syafaatmu." Tapi engka to tau de nissengngi Nabitta. Naekia Allah mengetahuinya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Muhammad." Maka Allah memasukkan ke dalam surga melalui rahmatnya. Jaji dua passaleng tu, nomoro siddi pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua adalah syafaat, iyanaritu keistimewaan yalengngi Nabitta wedding napassalama umma'na. Aga passabareng? Namaka mo ega nabi nennia suro nautusu Puang Allah Ta'ala ko lino. Tapi magi na Nabitta na yaleng keistimewaan khusus. Nasaba dari semua pole ri sininna nabie nennia suroe, Nabitta bawang mappunnai hak otoritas ibadah yang disandarkan kepadanya. Ekega yaseng hak otoritas ibadah. Iyako Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, de'gaga parenta polokko Puang Allah Ta'ala kemudian diberikan wewenang kepada Nabi. Bettuangenna yalengngi wewenang penuh, makkeda alena punna keistimewaan okoro, de'na pada Nabitta. Makanya semua ibadah itu ada turunannya. Wajib engka sunnah, sempajang parellu engka sempajang sunnah, puasa wajib engka puasa sunnah, zakat wajib ada sedekah sunnah, haji wajib ada umrah sunnah, syahadat wajib, kemudian ada salawat yang sunnah. Magi nengka ibadah sunnah, ibadah wajib. Ibadah wajib jalur pammase, ibadah sunnah ada jalur syafaat. Iyanaro ipappenangkurangi Nabitta atau diberikan hak otoritas kepada Rasulullah. Tapi sitongenna iyaro parenta, parentana mato Puang Allah Ta'ala. Cuma kenapa dikatakan sunnah? Karena itu hadiah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De'na pada nabi-nabi maddioloe, yako parentana Puang Allah Ta'ala itu perintah langsung. De'gaga yaseng wajib, sunnah, tidak ada. Pokoknya semua perintah harus dilakukan. Untuk umatna Nabitta tidak. Iyana ibadah sunnah we, narekko meloki lolongeng syafaat, iyanaro tapakanjaki. Makkedai Nabitta, "Niga melo sibawa iya okko ilalenna suruga, maka perbanyak sujudmu." Pasti itu adalah sholat sunat, bukan sholat fardu. Apa de'na mungkin itambai sempajang parellue. Tapi sempajang sunnah bisa dilaksanakan banyak. Makega rupanna sempajang sunnah. Idi mani bawa kega meta jama. Tapi usahakangi engka weddingi pannennungeng. Apa iya tu ko sempajang sunnah i ranking, engka tau panrita makkeda ranking pertama ko sempajang sunnah adalah sholat sunnah witir. Sempajang sunnah witir kaminang matanre tu iyaro. Nasaba magai makkeda nigi-nigi tau mawitiri, maka orang itu adalah termasuk kekasih Allah. Jadi, iya ko meki mancaji walli, awitiriki. Iya. Makanya Nabitta tu makkeda aja lalo na de tu mawitiri walau rakaatan, namo mani siraka. Sering saya sampaikan makkeda tapura massempajang parellu issa, tassempajang sunnah. Iya ko de tu terbiasa moto massempajang tahajud, assempajang witiri memang ni. Usahakan kita sudah berwitir kemudian tidur. Tapi ko deno ko masigi tajama, ko bolata, tapi tausahakan ya witir. Bahkan ko motoki, na de topa natama bas subuh, de topa nabattai ko subuh. Engka mopa kesempatan witiriki, namo mani sirakang. Iya. Ko tanggai makkeda ko jami tellung raka dena nagenna wattue, sirakanna tajama. Saking pentingnya itu witir. Bahkan engka tau panrita makkeda iyaro witiri e wajib. Hanya Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa witir itu adalah wajib, bukan sunnah. Ulama lain mengatakan sunnah. Jadi upasengi sekali lagi, iyako irengkingi sempajang sunnae, engka tau panrita mala kesimpulan makkeda, yasei sempajang sunna wittirie ko sempajang sunna. Engka to tau panrita tania iyaro naita, makkeda masing-masing keistimewaannya aga ibutuhkan. Iyanatu ampai, iyako teppae madodong, madodong-dodongi teppae, sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa ibadah terbaik adalah sholat. Ibadah terbaik. Makkeda sempajang. Tapi iya ko meloki mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Cuma engka to tau panrita makkeda de, ibadah terbaik apa yang menjadi kekuranganmu. Kegana yaseng. Iya ko iyaro kekurangatta masekke, maka ibadah terbaik adalah dermawan. Iya ko paccai-cairengngi, ibadah terbaik adalah menahan emosi. Ega makkiro. Iya ko makuttuki massempajang subuh, maka ibadah terbaik usahakangngi massempajang subuh ki tepat pada waktunya. Jadi kega yaseng ibadah terbaik, mana yang paling berat kita lakukan. Nah. Jadi pasti engka tu, Pak, Bu. Engka tau masekke, engka tau makkeda iya, iya sempajang marejjing ujama. Engka tau, tau de nulle tahang emosinna. Mudah marah. Jadi tasappani iyaro kega kaminang marejjing, iyanaro. Makanya ko makkutana sahabat ko Nabitta makkeda, kega amala kaminang makanja? Kada makkeda Nabitta, berbakti kepada kedua orang tua. Pole sisi dia makkutana, kega amala kaminang makanja? Makkeda Nabitta, salat pada waktunya. Pole sisi dia makkeda, kega amala kaminang makanja? Makkeda, berbuat baik kepada tetangga, magai. Nasaba nisseng Nabitta makkeda, iyana tau tuli sisala bali bolana. Iyana engka tau tuli magala mappangewa siba bali bolana, maka ibadah terbaik adalah memperbaiki hubungan dalam bertetangga. Jadi tasappani, apa iya ko makkedai, ibadah terbaik adalah sholat berjamaah. Manessani najama imangnge, apa jama-jamanna memang. Kan makkiro. Gitu. Jadi mana yang terberat, itulah ibadah yang terbaik. Jadi tasappai. Makanya itu mega ladda tu ko makkutani, kega amal yang paling baik. Tapi, engka tapina. Purai makkutana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okko alena pangulutta malaikat Jibril. Kasi di riwayat rampe makkutani ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okko malaikat Jibril makkeda, "He Jibril, kega amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala?" Ye, pakkutanana Nabitta, lokko malaikat Jibril. Jadi Jibril natanai, makkeda, "He Jibril, kega amala, amalan apa yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Makkedai malaikat Jibril, "Salawat kepadamu ya Rasulullah." Jadi, iyana salawat tu tauwe, iyanatu amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Makanya di bulan Rabiul Awal ini, awal pas masuk hari ini, tapegaiwi salawatta, Bapak Ibu sekalian. Iya. Tapi aja tatinggalkan iyaro amalan-amalan letta, tetap ita pajokka. Jadi iyaro salawae tausahakangngi tatambaiwi. Perbanyak salawat. Wedding ko puraki massempajang, makanja je tu ko to pura mabbere selleng, posisi tahiyat tidak dirubah. Jadi badal maktubah. Posisi mattahiyat mopi, dena pada ko imangnge. Biasa merubah supaya napahangi te makkeda salatnya sudah selesai. Iyo pui di makmungnge sikaja-kajana aja tarubai posisi tudatta. Dena pada ko imang. Idi makmungnge lebih utama aja tarubai posisi tudatta ko puraki mabbere selleng. Tetap pada posisi tahiyat ko tulle mui perengi. Nasaba engka riwayat rampe makkeda, salama de nabaruba posisi tudanna iyatu te ko pura massempajang, masih pada posisi tahiyat, maka sejak saat itu juga malaikat tidak akan bergeser dan ibadahnya masih terhitung sama dengan orang yang sholat. Itu. Mega pui di purana, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum," tappa massulekka. Iya. Maka ceppa, tausahakangngi gare, iya ko de tulle metta ladde, usahakanni awal latihangngi. Misalnya makkeda 5 hari pertama, 3 menne, pangka metto tu tau iya tu nakenna asam urat, de nulle tallokkongngi ajena. Iya. Jadi usahakan iya, tapi iya ko maperrangi, tagangkuleangengngi. Kita tidak merubah posisi duduk, kemudian berzikir. Ipalettu iya tu tasabbewe, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, kemudian ditutup Allahu Akbar kabira. Pura iyaro, iya ko millodongi sibawa imangnge illodonni, tapi tetap jangan merubah posisi duduk. Purai matu tabaca salawa'e akkasiratu. Tabaca salawat akkasiratu. Jadi, salawat aga nibaca? Iya kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya. Pak, de to kapang ga tau Sengkang mega inrenna di. Hah? De to gaga tau Sengkang mega inrenna. Hah? Engka ga ko engka inrenna? Engka ya? Iya. Iyaro salawat, Pak Bu, sitongenna makanja narekko betul-betul ipasibettui akkattana ko ibacai. Iyanatu naseng tau panritae makkeda salawat lettu. Makkeda sallallahu ala Muhammad. Jadi sallallahu, Puang Allah Ta'ala ingerang. Yako makkedaki ala, ipahadere'i Nabitta, nappaki makkeda Muhammad. Jadi ero paringerrangnge dua nonroi lao. Puang Allah Ta'ala Nabitta, Puang Allah Ta'ala Nabitta. Ibaca sallallahu ala Muhammad. Tapi engka tau panrita pahakiki, naoki okko sala siddi kitta'na sebagai amalan, makkeda, iyako engka tau, engka inrenna namitau ko de nulle wajai namate, maka suroi baca iya salawa'e. Kalau dia mengamalkan, engka wita koro nacata makkeda 112. Engka to makkeda 122. Ada dua versi. 112, engka to pakai 122. Tapi melomo pada salawat Jibril. Cuma dia langsung ke Nabi. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani. Lo ulangi pemeng. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Engka makkeda 112, engka to makkeda 122. Idi mani kega ro melo tonroi bacai. Karena itu dibaca setiap selesai sholat fardu, tapi iyako de tulle pattungkeki sempajang parellue dua na wettu. Okkoi assara'e sibawa okko subue. Jadi dua wettu, sesudah sholat asar dan sesudah sholat subuh. Ibacai, "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Iparewa lokkui Nabitta. Iya. Tapalani kapang di? Iya. Iyako salawat Jibril, langsung tu, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Yopu yonnae de napake okko Muhammad, maka de, "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Iya. Jadi, mudah-mudahan tapalani apa kasiaga du pakkoling. Tapi aja tarubai posisi tudatta ko puraki massempajang assara sibawa pura massempajang subuh. Apa sitongenna ko tu engka dua amalan magampangi pigau. Yang pertama adalah salawat, idi manyonna meki kapake salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad atau sallallahu alaika ya Rasulullah. Kemudian dibaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu itu 129. 129. Isesai eppa tasebbewe tu ko tasebbe siratue, ko makkalu iciceng, nappa ipaluppa siddi, sesai eppa. Atau biasa dilangkahi langsung empat. Itu 129. Aja nalebbi ero. Aja tapagennai 130 atau 133. Aja. Kenapa 129? Karena itu adalah jumlah a'dadi namanya. Iyaro lapalanna ya Latifu, narekko laihitungngi, maka nanti kalau kelipatan besarnya itu 129. Jadi makkiro ampai tau panrita pahikmae, nasuroki tau panrita yang pernah menghitung, yang ulama hitung-hitungan itu. Engka metto yaseng jumlah ada. Engka metto yaseng jumlah, tadi itu kan begini. Alif satu, ba dua, ta tiga. Begitu. Jadi alif satu, ba. Jadi kalau dikali 10 berarti alif itu 10. Nah, kalau dibaca ya Latifu, kalau dikumpul itu 129. Ah, iyanatu nakkeda 129 itu bila jumlah adadi namanya. Jumlatul hikmahnya. Jadi iyaro nakkeda aja mupalebbi, aja mupakurangi. Itu sehingga ada hitung-hitungan. Makkiro. Jadi maka tu ega Pak Bu sikiri wa diamalkan. Tapi untuk bulan ini perbanyak salawat tadi itu. Tapi salawat kaminang sukku e naseng Nabitta, salawat Ibrahimiyah. De nagaccau sukku iyatu. Apa itu Bukhari Muslim. Hadisana. Nabitta na sendiri makkeda, ketika sahabat bertanya, "Kega salawat kaminang sukku ya Rasulullah?" Maka Nabi membaca salawat Ibrahimiyah. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko to melo matinro, ibaca iya kaciceng. Baca itu disunnahkan. Yang kedua, ko meloki millau doang, makanja ko ibaca yang kedua. Jadi salawat Ibrahimiyah ibaca kedua, nappa tu millau doang. Yalai pabbukka paddoangeng. Jadi baca ro salawatna ro. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Jadi sitongenna narekko to melo millau doang makanja ko ibacai akkadua. Iya ko to melo matinro ibacai kaciceng, itu disunnahkan. Itu salawat Ibrahimiyah. Iya miko de makkedaki malampe ladde, iyanaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyanaro magalomba ladde seddi. Jangan kasih echo aja, tak telingi echo. Satu, ya. Kemudian, iyako makkedaka ona iyako salawa, apa iyatu salawa e, Pak, makkedai tau panrita sepakat itu makkeda engka istighfar ilalenna. Tapi tenniami di istighfar malaika e. Iya kan? Isa'na salawa itu engka istighfarna, tapi malaika e mi istighfar, tennia idi. Jaji malaika e mangillau addampengengngi okki olona Puang Allah Ta'ala. Jadi ko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," Puang Allah Ta'ala wala iyatu ibacai onna akka 10. Tapi aga nawalakangngi? Tania salawa, tapi pammase. Namakkedai tau panritae, ciddimi pammase nalekko Puang Allah Ta'ala, genne'ni mupake salama lino akhera, apalagi na 10. Iyanatu ampai makkeda amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala pole ri atanna adalah bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyanaro tapegai, Pak, Bu, salawat ko tudang-tudangi, jokka-jokkaki, tabaca ero. Kemudian, malaika'e onnaro ka Puang Allah Ta'ala. Malaika'e massalawat to lokko ridi. Tapi salawatna malaika'e tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Aga pale? Mangillau doangngi okki olona Puang Allah Ta'ala, dia memohon kepada Allah supaya dosana iyaro tau massalawa'e engkai laisussui okko Puang Allah Ta'ala, diampuni. Ah, iyanaro yaseng makkeda to panrita, iyatu salawa'e engka istighfar isa'na. Tapi tenniami di istighfar, niga pale? Malaika'e millau addampengengngi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Ah. Jaji niga tau melo ilo addampeng, malaika'e melo millau doangengngi supaya pa ileggai dosana, ya addampengi dosana, ya salawa'ni lokko Nabitta. Iyanatu tujuanna. Kemudian, engka mopa. Jadi itu salawa'e kae makkiro jalurna. Puang Allah Ta'ala pammase, lari lokkui malaika'e permohonan ampun. Engka mopa ciddi. Makkedai Nabitta, iyako engka tau massalawa lokko ria, engka malaika mantara iyatu salawa'e ke kuburanku. Jadi engka malaeka mantara iyatu salawa'e lokko Nabitta. Jadi iyatu salawa'e, Pak, ko to massalawa ciceng langsung tellu. Nomoro siddi pammase lokko Puang Allah Ta'ala, pole ko Puang Allah Ta'ala, illau addampengeng pole ko malaeka lokko ridi, kemudian yang ketiga, nanti jalur syafaat pole ko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka ciddi wenni naseng Nabitta, salawat tidak diantar. Ada satu malam itu tidak diantar salawat. Degaga malaeka mantara salawat. Karena saya yang langsung mendengarkan kata Nabi. Kega wettu? Itu di setiap malam Jumat. Jaji wettu massalawa kaminang makanja wenni Juma. Apa iya ko wenni Jumai, tania malaeka e mantara salawat talokko Nabitta, tapi Nabitta langsung mangkalingai dan dia langsung menerima salawat dari setiap umatnya yang bersalawat kepadanya. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, amala kaminang makessing ko Jumai massalawa. Bahkan najanciki Nabitta, engka hadis pole ko alena Pangulutta Aisyah, siapa yang bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat, maka pasti dia mendapatkan syafaat baginda Rasulullah. Jadi ko meki lolongeng syafaat, iyanaro tabaca akkasiratumo, tapi wenni Juma. Jadi wenni Juma, setiap malam Jumat kita baca salawat 100 kali kepada Rasulullah. Sembarang, salawat agi-agi tabaca. Meki gepake sallallahu ala Muhammad. Cuma iyaro, ko kui pattareka itu, pattareka e. Makkeda iya ko to massalawat Jibril, laibukkai jolo dengan membaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa to massalawa. Ibaca sallallahu ala Muhammad, iya ko gangka sisebbu ibaca nappa ki paja, itutu'ni, aga pattutu'na? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyaro pattutu'na. Jadi, bukkai jolo dengan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, nappa ibaca matteru tu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nanti selesai, baru ditutup, sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi dibuka dan ditutup. Ini mani. Siaga, tapi iya ko 100 tulle baca 100 nah. Iya ko tulle pagennai 1000, 1000 setiap selesai sholat fardu. Apa iya ko 1000 itu 11 menne. Iya ko sholawat Jibril itu 1000, 11 menne. Itu sallallahu ala Muhammad, tapi itaro malessi. Iya ko lamba-lamba ki cede 17 menne. De to na metta. Itu. Metta mui ko ma-HP ki na iya ko massalawa ki, insyaallah. Jadi barakka'na iyaro salawa'e. Na nigi-nigi tau mega salawa'na lao ri Nabitta, iyanatu tau matu maupa, Pak, ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa iyaro na salawa'e mancaji passussu dosa toi, apa itu yasengnge passussu dosa, Pak, makega? Termasuk lasa passussu dosa. Iya ko nakennaki lasa. Nakennaki paccoba passussu dosa. Namu iya tu tasabbewe subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, 33 passussu dosa to. Iya tu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Akka 10 ko mangaribi, akka 10 ko subui. Passussu dosa to. Engka to narampe tau panritae, haddesa, haddesa seye. Narampe lalenna siddi kitta'na, tasebbena malaeka'e. Iya ku ibaca iyaro makkedai Nabitta, namo pada eganna busawae ko tasi'e dosae, engka toi naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi makkedai Nabitta, nigi-nigi baca tasebbena malaikat Jibril, iya na terkhusus ya, tania sikkiri'na. Iya ko sikkiri'na tu subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Iya tu sikkiri'na malaika'e, tasepi engka tasebbena tu, tasbihnya malaikat. Iyaro makanja ibaca ro, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Iyaro ibaca. Jadi akkatellui pakkoling. Tapalani. Nah, iya, akkatellui pakkoling makkedai Nabitta, iya ko nabacai tauwe iye tasebbena malaika'e we, namo pada eganna busawae ko tasi'e dosana, engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Jaji maponco mi ya, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Iya. Cicapi upakkoling ya. Subhana, makanya disebut tasbih. Subhana zil mulki wal malakut. Subhana zil izzati wal jabarut. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Iya. Insyaallah, mudah-mudahan tapalai. Engka murrakangngi. Iya. Iya kokkui tareka itu, Pak Bu. Iya, akka 77 ibaca. Ko pattareka, akka 77 ibaca. Itu untuk salah satu jalur pintu kasyaf. Ko pattareka. Jadi, iya miko passusu dosa, itu dibaca tiga kali. Ketellu mui baca. Iya. Itasabbena malaikat ya, itu tasbihnya malaikat Jibril khusus itu. Iya. Jadi, tabaca iyaro, amalkan. Iya. Akkatellui pakkoling. Jadi, ko ibaca itu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhana hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Iya, maponco'mi. Iya. Iya, miko de tapala itu namalampe. Iya. Kemudian, sholawat, kemudian nonna rolengi tasebbe. Tapi engka totu aga-aga nappagurung atau panrita berkaitan dengan lokko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda iyaro Nabitta sitongenna kan nur, cahaya. Sitongenna je tu, Pak, iyatu isappai tegere, al-wudu'u nur, iyatu jenne'e cahaya, as-sholatu nur, iyatu sempajangnge cahaya, az-zikru nur, iyatu sikkiri'e cahaya, al-ilmu nur, iyatu paddissengengnge cahaya, wal malaikatu nur, iyatu malaika'e cahaya, nurun Muhammad, iyatu Nabitta cahaya. Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Sitongenna Puang Allah Ta'ala tu cahaya. Jadi sitongenna tu al ilmu, al wudu'un, al zikru, as sholat, cahaya maneng. Iya naonna cahayaewe melo ipassiddi. Apa iya nassiddi na iya cahayaewe, iyanatu tanranna tau ise suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan itu bagian depan, kiri, kanan itu bercahaya. Tapi iya tosi tu dosae kegelapan. Jadi iyanatu ampai, intu anak-anakku yang masih sekolah di Nurul Asadiyah ini, upasengi siddi pappaseng polokko tau panrita yakkatenni massai, makkada aja lalo mattuntu paddissengeng narekko dega jenne. Iya, itu pesanna tau panrita itu. Jangan pernah mengambil ilmu kecuali dalam keadaan ada wudu. Nasaba magai, al wudu nurun, al ilmu nurun. Dena mungkin maccahaya tu paddissengengnge narekko dena ko cahaya mutaro. Itu. Makanya setiap orang yang menuntut ilmu itu ko batali jennena, elo majjenne sija. Makanya dalam di kitab Ta'limut Ta'lim itu ada orang ketika dia sekolah, wattuna massikola maccaladda. Tapi magi naselesai massikola, paddissengenna de napaggurung ko masyarakat untuk alenami. Karena ternyata dalam belajarnya dia tidak berwudu. Tapi engka to anak-anak bodoh, de namacca. Bettuanna maka kunru. Iya ko engka gaga podang maka tanaula dalle toko napalai. Tapi setiap dia mau belajar, dia berwudu. Ternyata anak inilah yang ilmunya dipakai di masyarakat. Magai, nasaba mancaji suloi. Engkana tamani onna kan, al ilmu nurun. Tapi engkai nurna nabitta. Na degaga cau tanre itu cahayana nabitta. Nurun Muhammad. Engka nengka alena pangulutta Aisyah majjai pake lantera, Natakko taddenna i jarunna, napedde iyaro lantera. Pedde iyaro pajjennangengngero. Nataddenna i jarunna. De nulle runtui. Magi nengka Nabitta tama kamara e koro, pas itu masuk Rasulullah, langsung bercahaya. Nasaba iyatu Nabitta bercahaya, maccahaya memang to. Dan itu nampak oleh kasat mata. Langsung naita jarunna. Nalai, nappa cenga, nappa makkutana, "Cahaya apa ini ya Rasulullah?" Makke Nabitta, "Inilah nur yang diberikan oleh Allah kepadaku." Iya. Jadi, iyatu nakkeda te Nurun Muhammad. Jadi, siangka memang tu itu, walaupun dia kan yang pertama diciptakan. "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, nur, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi, sitongenna tu Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama datang itu adalah nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu nakkeda tau panrita, pole ko manemmoki je tu cahayana Nabitta, sininna sewwa-sewwai pancaji, pole ko manengngi nurna Nabitta tu. Jadi, iyanatu nakkeda, de tu gaga aga-aga makkasolang narekko nurna mo Nabitta. Jadi, itu tau megae salawatna, engka aga-aga menanre nasalawaki, insyaallah. Aja mo tamasela. Ko engka anre napalenna te takkeda, nakenna kaya kolesterol, nakenna ka tekanan, na bembe napalenna te tanre moi, tapi tabacangi salawa. Tabacangi salawa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko papa gurunna tomatoatta riolo maponco bacana, makkeda bammi, polokkui Nuru Muhammad ipancaji bembe. Polokko matokka Nuru Muhammad ipancaji, tamako musiruntu nurna Nabitta moncaji pabbura. Nappa mabbismillah, nappa naimmau, namma inabacangi salawa, nappa makkeda dena namarigaga. Tapi aja tanre lima penne. Iya. Iyanatu nangka makkeda alai pabbura. Iyanatu namassu. Ya, maponjo, saya pakai itu, Pak, Bu. Saya pakai itu. Iyanatu nakkeda bacangi salawa. Iyami tu. Tapi iyaro ita pappagurunna atau panrita, nasuroki mimmaui. Immaui jolo, bacangi salawa, nappa yemma. Iyanatu nakkeda alai alusu'na, nappa muanre kassara'na. Ah, itu maksudna. Jadi, kan makkiro. Apa depa dirulle di maccio ri Nabitta manre, akka 40 nakemai agagae ko manre nappa nemma. Iya. Engka sahaba makkeda, "Iyaro ko makkeme Nabitta lollo sikkiri. Biasa ki gai di manre ka 40 takemai nappa temma." Iyami maega naoporo lo kiri, naoporo lo kanan, sula matanna labani. Apalagi ko anu mapella de nabalai. Iya. Jadi itu obatnya sebenarnya supaya lambung tidak tersiksa. Iya, makkometiro, Pak. Makanya di dalam penjelasan-penjelasan ulama-ulama kita yang concern dunia kesehatan memang, apalagi makkokkoe terbuka media, agguru muki matteru. Pak, itu di paccaramae kadang sedikit waktu belajar. Iya. Saya itu kadang kalau jalan singgah di anu, kemudian membaca. Iya. Dena siaga wettu ipake unrui magguru. Dena pada di santai ya magae, ya itu penting. Tapi selalu belajar. Kemudian engka tau pasengengngi, iya ko paddissengeng, ialah taniakan memangngi untuk memberi manfaat. Iya, maka tega, Pak, nia e perlu, ah. Pada mina rekko engka barang berharga ko bolae, aga senna, aga je, tania barang berharga yasengngi, bangsana kawali. Biasa tu to panrita, taro ko tu, dua tellu to panrita ya gurukku wonroi, engka maneng, biasa tattellu tattareppa kawalinna, biasa lo pura, maje nangka koi parakai Pak Kiai nasai de, massikkiri ya na. Jaji iyaro ko nakkatenni iyaro naniaka memetto. Iya gaga upabbiring utaro ko, mammagi-magi narekko engka musu agama nengka wedding upake mewaiwi agamamu ko. Nappa napalenna. Aga bettuangenna, de napaja massikkiri tu tega millau doangekko. Nasaba muniaka memetti untuk mewaiwi agamana Puang Allah Ta'ala. Iya upomi makkedai mei pake lo, ko engka tau mallagai, degaga gunana iyatu. Iyanatu nakkeda tau panrita, passikkiri iyaro gagaero. Iyanatu namaega pake tu, Pak, makkeda sikkiri tennaleppakang lillah, sikkiri tenna degaga. Kega yaseng sikkiri tennaleppakang lillah. Bettuangenna de nakedo lillah na to massikkiri. Makkeda paringerra kapang, tennia to. Oke. Iyanatu nakkeda engka tu hakikatna yasengnge sikkiri, de naleppakengngi lillah, de nacore, kega yaseng. Iyaro sikkiri nasengnge de naleppakengngi lillah tu pattareka rioloe makkoye. Pada ronna makkeda massempajang issaki. Taniaka memenni massempajang subuh. Suju paccappurengngi to. Taniaka memenni pasisumpungngi untuk moto massempajang subuh matu. Jadi iyaro watakkaleta de napaja massikkiri. Namo de tassikkiri. De nagaga lapala naleppakang lila, tapi iyaro watakkalewe pura ipanguju memettoni untuk massompa, massempajang ko subui. Jaji nariaseng sikkiri de naleppakangngi lila, nasaba de gaga ibaca, tapi setiap langkah terhitung ibadah, nasaba kita menuju kepada ibadah. Iyanaro namo mateki, namate itu sempajang. Iyanatu namaderi urampe makkeda, iya ko meki lo Juppandang. Meki massempajang subuh ki ko masigi e barana. Na meki lo Juppandang. Taniaka memenni ko massempajang subuh ki makkeda, okko ka matu, massempajang loro. Barana makkeda meka lo Juppandang, dada nadapi ka loro matu okko Mangkoso, okko Berru. Taniaka memenni, insyaallah matu okko ka Berru massempajang loro. Iya ko jokka kita kecelakaan okko Sidrap, natamate, nai Puang Allah Ta'ala, natanai babi malaika, na pole kenri, de kenri melo lo, nasa pole okki Masjid Nurul Asadia Calacu massempajang subuh, melo ilo massempajang loro ko Mangkoso. Sempajang nasalai, sempajang nangujui, maka desa suruga iye. Iyana tiasa temmassikkiri, nekia allalengenna mancaji sikkiri. Nah, dega baca iyaro, Pak. Mappasisumpumi bawang na to jokka. Iya. Iya. Tapakemu iyaro to? Aja na iyaro ko to melo jokka makkeda kenroki matu leppa manre. Ah, nengka tau jokka anre na bina urusu. Iya, kamega makkoro. Tapi de to kata sengka makkoro di. We, rogi ladaki tu, Pak Bu, rogi ladaki. Eganna tu allalengeng degaga nilainna he. Iya, napasisumpuni matteru. Iyana, iya matotu nasa sempajang teppettu. Iyana tu nakkeda namoja tu ya dewa sikiri na masikiri mato watakkaleku. Sininna watakkaleku masikiri maneng. Apa purani upasikiri, nappa ka jokka. Iyanaro namassu sikkiri de naleppakangngi lillah. Nasaba de nannenna nancaji sikkiri, apalagi ko massikkirини, pede tattambai. Iyanatu nakkeda, namo massikkiri ko de to mulle kalaka. Iyanatu namassu, nasaba magai, pura upassikkiri watakkaleku untuk mattajeng wettu. Ah, iyanaro tapake ro, Pak. Aja na ko meki jokka na warung mi tuli yurusu. Mega tau, terutama pangumrah. Ena melo jokka aja takkeda ko ki matu leppa manre we aja. Akkedaki okkoki jokka mastarki, massempajang subuh ki jo atau massempajang sunat duha ki jolo. Selesai sholat sunat duha, insyaallah, okkoki matu anu leppa massempajang loro. Iya ko takko kecelakaangi, tette'ki salama nasaba magi kita menuju ke sholat. Jadi siaga belana allalengeng talaui, maka itu tetap terhitung ibadah. Caccennena banna otoe, ilegga dosae, ipatarakka darajae. Iyanatu tau maupa ladde. Iyami ko makkeda ko ki matu leppa manre. Iyana mate ditenekko malaika, Puang Allah Ta'ala makkutana ko malaika, nakkeda kenri melo, makkeda melo illo berru manre. Jadi kan makkiro, makan abela melo manre. Jadi iya, tapahang ya? Itulah sehingga kenapa kita dibutuhkan, diminta untuk memperbaiki niat. Ah, iyaro. Tapake ya. Sisambung maneng tu, tania sempajang bawang, semua. Semua. Massidekkaki, taniaka memenni. Massekkaki, taniaka memenni untuk massekka. Ye ko de nalengi dalle Puang Allah Ta'ala tau peameng, tette'i jala pahalana. Iyanatu passabareng na kita kekal di dalam surga. Padahal ibadah terbatas. Magai? Karena niat melakukan kebaikan yang selalu dibalas oleh Allah. Iya. Iyanatu nakkeda, aja tatojokka bawang. Nah, itu hakikatnya. Ini yang penting sekali saya sampaikan. Weh, sijanna maccarama. Kemudian, temana onna'ro maulitta sebenarnya adalah cinta. Meka tanaiki. Aja mota jawapi. Laleng ati na bawang, bettuanna aja mota gora. Laleng ati na bawang. Kira-kira tapoji moro Nabitta? Kita sudah cinta kepada Rasulullah? Ya, tidak usah dijawab, cukup dalam hati. Karena orang yang cinta kepada Rasulullah, pasti di setiap waktu itu dia akan mengingatnya atau mengirimkan doa. Iya. Padamu itu tomatoatta, iya ko makkedaki upoji tomatoakku, pasti setiap selesai sholat, setiap waktu kita pasti mendoakan. Iya. Iya ko puraki massempajang na de tillau doangengngi tomatoatta, itu bukan tanda bahwa kita cinta kepada orang tua. Makanya setiap selesai sholat, ingerra lalo iyaro, kiringengngi Fatihah tomatoatta. Iya ko tapojiwi Nabitta, idi ko pattareka tipodang. Aja musalai onrommu tudang ko pura ko massempajang pajar parellu, narekko de napura mupatehai Nabitta. Kirimkan suratul Fatihah Rasulullah. Iyanatu tadi saya di awal mengatakan ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad Al-Fatihah. Iya, ikiringeng iyaro Nabitta tau salama na, Pak, Bu. Pada ko engka katoang, pennoni wae, pennoni asalamakenna Nabitta. Tapi nasaba itambaiwi, megangngi tabbolloe, naiya tamae. Bettuanganna, iya ko ciceng mullo doang Nabitta salama, bacangngi Fatihah, maegapi barakka'na rewe lokko ridi. Itu kuncinya. Jadi, iya bannaro tapegai, iya pe ko de na tabacangngi Fatihah, salawat bawang na tapegai lokko Nabitta, insyaallah. Tanda kita cinta kepada Rasulullah. Kemudian, biasa upau tau riolo, 2 tahun lalu juga saya pernah sampaikan. Makkeda engka pesanna gurukku biasa ro, makkeda termasuk i macilaka tauwe na, narekko 40 ni taung umuru'na na depa nengka nannippi siruntu Nabitta. Saya pernah dikasih tahu begitu. Termasuk orang yang celaka, narekko gennani 40 taung umuru'na, na depa nengka nannippi sekalipun, walaupun hanya sekali. Saya tidak terlalu mempermasalahkan itu, tapi kami podangi. Tausahakangngi gare ko to melo matinro. Tausahakangngi. Wedding tapammulai ya wenniwe ko depa nengka, tapammulaiwi. Alaki pakeang makanja'e. Pappada pakeangnge narekko meloki jempui Nabitta, aja na sembarang pakeang tapake matinro. Jadi maga kira-kira pakeangnge ko melo ipake jempui Nabitta? Ketika seandainya Rasulullah itu masih hidup, kita mengatakan seandainya dia masih hidup, bagaimana kira-kira ketika dia mau datang ke rumah kita, bagaimana pakaian kita yang kita pakai untuk menjenguknya, bettuanganna untuk menjemputnya. Nappa ajenneki, tapassukkui jenneta, kecuali wanita haid jangan. Ajenneki, tapassukkui jenneta, iya ko puraki majjenne, baca doa sesudah wudu. Kemudian illau doa memang tokki, Puang, iya jennewe upakei untuk melo mewai siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapake memettu tillau doa, nasaba itu jenne ma doa. Nappa liuni seakan-akan itu ikuti itu cara baringnya Rasulullah. Tapi engka tu paddoangenna, engka paddoangenna. Engka tau makkeda massalawa bawanni, pege bani salawatta. Tapi sebelumnya ikiringengngi selleng Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi." Apa mengirimkan salam supaya terkoneksiki, tapi mengirimkan salawat supaya kita bisa dapat syafaatnya. Jadi untuk terkoneksi lokko Nabitta, tabere selleng. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah." Engka tu paddoangenna, imattausa ki akkalima, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim." Nappaki ma bismillah kalima. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Nappa ibaca, "Allahumma bihaqqi Muhammadin wa arini Muhammadin wajha Muhammadin halan wa malan." Itu satu kali. Nappa itutu matae, nappa illau supaya bisa Rasulullah datang menemui kita. Itu yang dibaca. Tapalani. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.